Иҟаӡам џьара ари адгьыл ԥшӡа, ашҭаҿы ихәмаруан шьыжьымҭан хәыҷқәа. О, Анцәа ду, еиласырҟәуеит са схы, уанаџьалбеит, дызгәоумҭеи сԥаиамбар Аԥсны. О, Анцәа ду, еиласырҟәуеит са схы, уанаџьалбеит, дызгәоумҭеи сԥаиамбар Аԥсны. Зхы цаха еиқәарала иҵакны зегьы ргәалашәараҿы иаанхаз арԥыс қәыԥш Мераб Тарнаа игәаӷьреи игәамчи убас иҳаракын, иааигәара иҟаз ргәы шьҭыхны ԥхьаҟа игон, шьаҿак шьҭахьҟа иҟасҵап ҳәагьы игәы иаанамго. Аибашьра аԥхьатәи амш инаркны, абџьар шьҭыхны, ақәыла иҿагылаз иҩызцәа днарывагылт иара. Мераб раԥхьа аибашьра аныҟалаз 12 рзы дааит. Егьыбни арахь бца, сара аибашьра сцоит, иҳәеит. Закәытә еибашьра, аибашьра ҟалеит, егьсыздырамызт усҟан. Ишиҳәаз еиԥш, дцеит, уаҳа дмааӡеит. Ихәы ҟаҵаны аԥсышәала иҩны ухара иҟоуп ҳәа ацԥх усгьы иара иман, агәылара сышьҭалон, 20 мш ара сыҟан. Аурысқәа рҿы сшеилаҳәаз убра адиван сықәиан. Сҵәыуон, сҵәыуон, санааилак, шьымҭан ашә анаасырла ихәы шыҟаз иҟан, ара уаҳа дсымбаӡеит. Ҩыза ҷкәынак Вова ҳәа доурысуп. Беицәымшәан, Мераб Бамбора иақәлан иҳәоу сыздыруам, иргеит автоматқәа рҳәеит, аибашьра дыҟоуп, беицәымшәан ҳәа сеиҳәеит. Машьына слақәдырган, срыманы идәықәлеит, аҵәуара саҿуп. Ацҳа, Ешыратәи ацҳа ҳәа ас уаннақәла. Ацҳа нҵәоит уҳәаратәы сыҷкәын даасԥылеит. Бԥсы ҭоума, егьума сҳәан, аԥсшәа ааибаҳҳәан, Велеск дақәтәан. Уара амашьына аныҟәцашьагьы удыруама сҳәан. Иара иумдырыр арбан, иҳәеит. Сақәиртәан, аԥхьа иаб иҭаацәара рҿы ианду дахьыҟаз снаганы сыдирбеит, нас саншьцәа рахь, сан лахь сигеит, уа сыдирбеит. Нас саб иҩны сааигеит. Мераб раԥхьа Гәымсҭатәи ахырхарҭаҿы Мушьни Хәарцкиа агәыԥқәа еиҿикаауа даналага, далан Руслан Инаԥшьба игәыԥ «Зелёные» захьӡыз. Ари агәыԥ ала иалагеит иара иеибашьратә мҩа. Ахы инаркны, аԥхьатәи амшқәа инаркны, дааҭахаанӡа аибашьра гәыкала, ԥсыкала, хаҵаҵас ишахәҭоу иеибашьуаз аӡә иакәын. Иара сара дыздырит абри араионтә ҿыц абжьаларҭа амҩа хҭа ду аҟны ҳангылаз, убраҟаҵәҟьа, убра инаркны, убра группак ҳаицақәшәеит. Убри агруппа хәыҷык сара сеиҳабшәа сыҟан, убра агруппа «Зелёных» ҳәа еиҿаҳкааит. Убри агруппа далан иара, убра дҳацалан. Иаразнак абас уахьиҿаԥшуаз, Мераб абас уаниҿаԥшлак, иубон абри аҷкәын узықәгәыӷша, џьара гәык згәы еиҭамсуа, ҷкәына гәыла-ԥсыла иӷәӷәаз аӡә шиакәыз. Иара уи адагьы, уи аԥхьагьы аибашьра ԥышәақәак иман, Афганистан дахысхьан ҳәа ауп ишыздыруа, ишысгәалашәо усоуп. Сара иареи сареи уамак ирацәаны ҳаицӡамызт, аха ҳаицыз, сара дахьызбаз, иаразнак сара уажәы агруппа аиҳаб иеиԥш, акы сыӡбозаргьы сизҵаауан, Мираб, ишԥаҟаҳҵари абри, абас ҳашԥазхәыцри, ҳашԥазнеири ҳәа. Иара дмыццакӡакәаны, шьахьшәашәала ҳәа ирҳәоит аурысқәа, шьахьшәашәала хшыҩ ҵакы аҭаны исазҳәаз иакәын иара. Ари ҽнак Какалиа адҵа ҳаиҭеит, абас ҟашәҵароуп, абас ҟашәҵароуп ҳәа, хәыҷык ҳара ҳтәала аибашьра аналагоз ҳгәы зырҭысуаз акы, ҳдәықәлеит ҳҽеибыҭаны, ҳагруппа зегьы, 15-ҩык раҟара ҳаицын, ҳагруппа зегьы ҳҽеибаркны ҳдәықәлеит, хыхьтәи ацҳала ҳлыбааны, иҳаиҭаз адҵа анагӡара ҳазхәыцны. Уи аԥхьатәи амшқәа ракәын. Аха убра ҳшылбаауаз, ҳашнеиуаз, Мушьни рыцҳа ҳааникылан иҳәеит, шәабацо, Агила, абас, абас, абас адҵа ҳамоуп ҳәа, уаа, шәаанкыл иҳәан, Мушьни ҳаашьҭихын, даҽакы, даҽа ус хьанҭак иаҳа еиҳау, уи нас шәцап иҳәеит, уажәы шәаала, уск ҳамоуп иҳәеит. Изакә усузеи абра, абри амҩаду, Аҟәа хыхь иавгоу амҩаду, Асовет Еидгыла иҟанаҵоз амҩаду, абри хыхьала иҳәеит, аминақәа ыҵоу. Уи аминақәа шыҵаз сара издыруан, избан акәзар, амина дуқәа ыҵан. Абри раион ҿыц аҟны ҳангылаз, убысҟан абри ақырҭқәа хыхьала абизнаиа ҳәа нас, ус иаҳҳәап, нас, абизнаиала иҳакәшаны, ҳашьҭахьала ицәырымҵыз азыҳәаны, амилициаа ргруппа, усҟан дара амилициаа дара ааидгылан, группак ҟарҵан, убри агруппа убра аминақәа аҵарҵеит. Абарҭ аминақәа аҵаҳхып, ҳхаланы аԥшыхәрагь ҟаҳҵап, иҳалшо ала, иҳәеит. Нас уи адагь уахынла излаԥшуа, абри шәахәаԥш, иҳәеит, абри ауазар, иҳәеит, иқәыжәга ҳәан. Убригьы адҵа ҳаиҭеит. Уи анаҳҳәа, егьи анаҳҳәа, анеициҵа, Мушьни иҳәеит, шәаала, иҳәеит. Уахь агруппа зегь ҳзеиццаӡомызт. Агруппа зегь ҳзеиццаӡомызт, сара агруппа еиҳабҵас саахьаҳәын, раԥхьа идәықәызгалаз Мираб Ҭарнаа иоуп. Иаҳа ԥышәа змоу, иаҳа иҟәыбҷа, иаҳа еилкаара змоу, зыгәгьы ӷәӷәоу ҳәа иаҳа далхны, иареи сареи, Мушьни, даҽа ҷкәынак дысгәалашәом уажәы, ихьӡ жәла сгәалашәом, ҳаицны ҳаицхалеит ашьшьыҳәа, ақырҭцәа ахьаҳҿаҳауа ҳзымдыруа, уахынланы, улаҵәо шыҭакызар иумбо, напышьашәала ашьшьыҳәа ҳмыццакӡакәа, ҳмыццакӡакәа, ҳмыццакӡакәаны, Мираб ҳаԥхьа дгылон, иареи сареи ҳаиԥысны ҳаԥхьагылара ҳәаны, избан акәзар, нас Мушьни хәыҷык дааҳахьчарц егьырҭ ҳашьҭахь днаҳажьырц азыҳәаны, ҳара ҳтәала, ажәакала, ҳхалеит, аминақәагь ҳаԥшааит, автобускгьы ақырҭцәа раԥхьа аԥынҵа аҟны ҳтәаны ҳӡырҩит, анахь ҳаԥшит, арахь ҳаԥшит, аха агәра ҳгеит уа уиаҟара ҳзыцәшәаша уамак ак шыҟам. Мираб иҩызцәеи иареи злахәыз Гагра ахақәиҭтәра ашьҭахь, октиабр аҽеиҩшамҭазын, иан лаҳәшьаԥа Баҭал Џьапуа иареи ииасит легендаҵас зыхьӡ аибашьра аҭоурых иазынхаз Валера Бақаҭалиа дзыԥхьагылаз агәыԥ Бабаду ашҟа. Уже прошло Гагрское наступление, уже формировался Эшерский батальон. Это было 15-х, 18-х числах октября. Мираб пришёл не один, с ним были ребята. Там мы и познакомились все вместе. Там был этот Мираб, Валера Бакателия, Валера Зугба. Мираб представлял даже вот своих друзей, они говорили, мои друзья довоенные, они говорят. Резо Чашхали, это которые были действительно профессиональные. Мы потом узнали, что они музыканты, а так представил нас, друзей своих, были все вооружены, воины. Там был Джон Зезария, Зураб Пилия, Копалиани Маршан, Тамаз. С ними был тоже, вот не помню, Валера, по-моему, звали, Чхеидзе. Вот эта группа, они пришли с нами, мы вот и подружились там. Наша группа ещё не была названа. И мы, когда к нам пришёл вот этот Валера Богателя вместе с сторона с Мерабом, и мы узнали, что у него погибла девочка, его дочка, расстреляли в Киндах вместе с бабушкой и с дедушкой. И его была кличка довоенная, он шуточные музыкальные песни пел, Бабаду. И была та кличка, и мы назвали эту группу нашу «Бабаду». Амца зыӷраз, џьарак изымтәоз Мераб иҩызцәеи иареи аӷацәа ирылсны, иԥшыхәны, изныкымкәа ихынҳәхьан. Уахык Гәымсҭа азааигәара игылаз иҩны дцангьы ибаны даахьан иара. Кинопрокат ҳәа «Колос» ахьыҟоу, аулица Ешба аҟынтә ихаланы, нас Вилазка ҳәа иааны Џьопуа ҷкәынагьы уа инхоз, саҳәшьагьы далаханы дыҟан, Џьопуа иан лхаҵеи лареи. Инеингьы Џьопуа иаб иидырқәоз, иҟоу-ианугьы зегьы иарҳәон. Автомат ихәда ихшьын, атапанча иҟәнан, нас зны сиазҵааит: «Мераб, ауаҩы дузшьо шаҟаҩ ушьхьада?» ҳәа сынҵа дааԥышәырччеит, аҩызцәа итәаз ччо иалагеит, аҭак смоуӡеит, аха иара излаиҳәоз ала, абри аҩнгьы ҳуаҭах аҿы иааны ицахьеит иаб ипатреҭк. Абра имацәаз абра иавҵаҵаны дцеит. «Уара умацәаз абаҟоу?» сҳәан, Аҟәа бнеир иббап, говорит, апатреҭ аҿы абри иавоуп, иҳәеит. Мераб дышхәыҷыз аԥсҭазаара даӡрыжәхьан. Иаҳәшьа Мананеи иареи ишмаҷыз, раб Лиова Ҭарнаа машәырла иԥсҭазаара далҵит. Ран илылшоз зегьы акрыгмыжькәа рааӡара лҽазылшәит. Мераб данхәыҷыз инаркны иан лгәы нзырхоз ак ҟаиҵомызт. Арра маҵура далган даныхынҳә ашьҭахь, аҵара иҵон Черкессктәи амашьынамҩатә институт аҿы. Анџьныр аргылаҩ изанааҭ иманы далганы Аԥсныҟа данаа, дук хара имгакәа иалагеит аибашьра. Сыҷкәын Мераб Ашхабад иахьӡуз арратә дахысуан. Ашхабад аҟынтә Афганистан дәықәырҵеит. Арратәы аҟәша шәдыруеит ишәҟәқәа рыла, сара амузеи иасҭеит, ахысраҿыҵәҟьараҿы ҳәа ахәшьарақәа хәба ҳәа ианын, атехникатәы оператор рҳәо сыздырам, цқьа аинтересқәа сымаӡамызт, зегьы ашәҟәы иану, егьи иаҳҳәо зегьы ашәҟәқәа рыцуп. Ажәа аспичка ҳәа иану иҩызцәа ракәын ианааилагьы-лагьы ианырҳәоз, чы иақәыршәны аҵәҟьара ҳәа. Убасҟара гәымшәара, ҷкәына ԥхашьаԥхаҵаҩык мыцхәы имцәажәоз иакәын. Ҳаԥсадгьыл ҳахьчоит ҳәа игылаз арԥарацәа рыбжьара агәымшәацәа рацәаҩын, аха Мераб акы дыннакыломызт, дшәарц, дхьаҵырц игәы иҭамызт. Иара изын иԥсадгьыл алахьынҵа зегьы иреиҳан, ихатә ԥсҭазаарагьы налаҵаны. Қәыԥшроума иҟазҵоз, мамзаргьы иҟазҵоз, уажәы-уажәы аамҭа цацыԥхьаӡа иаҳа-иаҳа ауаҩы ҽакала азхәыцра далагоит, усҟантәи аҭагылазаашьақәа уанарызхәыцлак, уажәы цәала ацәажәара ззаҳҭаху, аиаша уҳәозар, уажәы уизхәыцуа уаналагалак, абас нас убыс угәы иаанагон абри џьара ԥышәа ӷәӷәак змаз еибашьҩык иакәны, аибашьраҟны дааӡаны, аибашьра ирҵаны, зҽазыҟаҵаны иаҟаз арԥыск иакәызшәа, убыс уахьихәаԥшуаз, убыс зхы аазырԥшуаз иакәын. Абри џьара хык сықәшәап, џьара акы сагап, абри абас акгьы ҳәа ҽакала згәы ҭрысуаз, ишәоз иганахь дааӡамызт. Иԥшра еиԥш игәгьы цқьан, ихаҵара аан. Ԥсшьара аамҭак азын Мераб аҩны данаакыдгыла зны, иан имаҭәақәа анылаӡәӡәоз илымԥыхьашәеит абџьар иҭарҵо х-хәыҷык. Ари ахәыҷӡа иалухузеи уара ҳәа инаганы иара илырбеит. Уи иахьхәарҭахогьы џьара ҟалоит ҳәа иҟаиҵаз аҭак, усҟан уиаҟара дазымхәыцзаргьы, анаҩс ахааназ илхамышҭуа, лгәаҵаҿ иаанхеит лара. Дааит, сахьыҟаз сашьцәа рҿы, Габниаа рҿы, имаҭәақәа ԥечкала идырбон, уи изаҟараз, шаҟа ихьанҭаз, шаҟа идуз, уахыкала ибар акәын. Хазы ауаҭах изкны иман ианшьа Џьумка. Днеин дышьҭалан, дыцәом, алашара ркуп, иркуп, иркуп, аҭын дахо днеиааиуеит, итапанча астол иқәуп, ивтомат ас икыдгылоуп, рыҩбагьы иалихыз сыздырам. Нас акы иаҳҳәаргьы дрыцҳаҳшьон, ҳшәаны ҳазшәоз ихы иаҳҳәо ҳаздыруамызт, урџьымкәа уҳәшьа дукәыхшоуп. Мираб дызмыцәои сҳәан. Днеин, усмыцәоугьы, усмыцәоугьы иҳәеит, аха шаҟа иааԥсаны, шаҟа игәаҟны иҟаз, иахьӡузеи, игәаҭеины ицәаӡомызт. Патрон хәыҷы, уара изакәи ари ауаҩы дашьома сҳәеит. Хәыҷын цәгьала. Ари хуҭаххо ҟалоит, иҳәеит урысшәала, на всякий случай, иҳәеит. Ииҳәо закәи шәан ари? Уи иаҵанакуа сзымдырӡеит. Ахьшәашәара ӷәӷәа ишьҭаз ас ду ҳәа ирԥырхагахаз рацәахеит рхыдҵа анагӡараҿы ианвар мзазы жәылара ицаз ҳаибашьцәа. Аӡы измыркуа иаанхеит уи иалахәыз агәыԥ бабаду иалазгьы. Убасҟаноуп ихаиҵарц аниӡба, Мираб ихаҵаны ахааназ аҭоурых аҿы дынхаз акасы еиқәара. Вот снег упал. Действительно много снега было, и там тогда все обрадовались, говорили, легко будет перейти, мол, как бы трудно, и там легко от мин. Но вот это январское наступление вообще не дали перейти. На речке сразу погибали ребята, даже не дали переходить январское наступление. Перед этим наступлением он одел косынку. Одел косынку черную такую, затянутую, не видно ничего, только глаза, лицо, и говорит: «Я ее сниму тогда, когда освободим Абхазию целостно». Ну, затем было обратно же, Мераб поддерживал ребят. Он был, как будто прошел школу спецназа. Он был действительно знатный, какой-то эрудированный, грамотный. Рядом был с ребятами, общался, поддерживал. И в ту январскую ночь очень действительно было трудно, тяжело вот видеть, как ребят веревками вытаскивали, ночью уже потом. И Мераб тоже, вот в целостном Мераб говорил: «Ребята, ничего, следующее рядом, как-то выжить надо, выстоять надо». Аибашьра шцозгьы, рыччара, рыхәмарра, рышәаҳәара, рылахҿыхра ала згәыбылра зегьы идзыркхьаз агәыԥ бабаду марттәи амш хлымӡаахқәа раан, Алада Ешырала жәылара ицоз Витали Смыр ибаталион Валера Зыхәба ирота иаланы ирит Гәымсҭа аӡы. Мартовское наступление уже базировалось, уже вот собрали все отряды, вот на Сухум идем, Свобода. Как все собрались, и ребята выдавали гранаты, патроны, все снаряжение. Нас, ну, выдвинули к реке. К реке вышли, такая была санаторий, Самшитовая, Мимозовая роща. И вот в этом Мимозовой роще мы тоже там ждали наступления до темноты, всю ночь. Валера пел уже военные песни на абхазском языке, абхазские песни. Ну, эти песни понимали все, там многие разные нации были. Абхазская война была священная, как бы дружная, вместе общались, понимали друг друга. И поддерживал, дух поддерживал. Аҵх лашьца рҽалакны ҳаруаа Гәымсҭа ианыр, раԥхьа иреижьаны рҽыҵәахны, рыбжьы мыргаӡакәа ираҩрыжьит ақырҭуа архәҭақәа ахьтәаз. Нас зехьынџьаратә реихсра иалагеит. Зегь реиҳа амца ақьыл ҳәа дыззырҳәо ахьеилашуаз иақәшәеит агәыԥ бабаду иалаз зегьы. Абри марттәи ажәылараҿы ҳара ҳанеиццоз, ааӡы ҳанырсуаз аамҭа азыҳәан, макала иџьоушьаша убри рзы ҭынчра аҟан, нас уи ҳара ҳгәаҳҽанын, ҳәарас иаҭаху, агәаҽанызаара ҳаман, ҳаԥхьаҟа ак шаҳԥеиԥшыз аадыруан, егьиуан, аха убри рзы ҳара ҳрота анырсуаз, убри рзы аҭынчра иақәшәеит. Аха ҳшымгәыӷӡоз, ирацәаӡаны, бџьар хкы рацәала ианаҳгәыдырҵа, ус уҳәозар, да, иҿанаан, аха убра амоментқәа ибзиаӡаны исгәалашәоит, дымшәаӡакәан, игәы мҭрысӡакәан, са уажәы Мераб дкылкааны сихәаԥшуеит ҳәа сҳәаӡомызт, аха амоментқәа сгәалашәоит, нас уи еиԥш иугәалашәақәа рацәоуп уаназхәыцлак иара идагьы, аха убри амомент сгәалашәоит, игәымшәара, абри еибашьышьа, иаԥхьаҟа аԥшышьа, абри аԥхьаҟа ицашьа. Нас уа амомент азыҳәан ус иҟалеит, аиаша азыҳәан, аӡәы армарахь дцеит, аӡәы арӷьарахь дцеит, нас иаразнак ҳаргьы нас уажәы ҳаибашьцәаны ахаҳә еиҟәыжәжәа еиҟәаажәо ҳаҟаӡамызт, ԥышәа ҳамаӡамызт, дасу илшало дцон. Абарҭ дара асаркьа аганахьала, уаннеиуа, армарахь аганахьала рҽарҭеит абжеиҳараҩык. Ҳара, нас, арӷьара аганахь, абри аплатформа иахьашьҭоу аганахь ицаз, нас, ҳҟалеит убыс аҽша, ҳҽаҳамшьар амуазеит, убри аҩыза аҭагылазаашьа ҟалеит. Уа икҿахаз ҳрацәаҩхеит, наҟ иалалаз игәахь ицаӡаз рацәаҩхеит. Мераб дызлаз агәыԥ Бабаду аӷацәа рмацәаз иахьҭашәаз аҟынтәи иара дахьынхоз аҩны зынӡа иааигәан, аха ԥхьаҟагьы шьҭахьҟагьы цашьа ыҟамызт, изықәгәыӷуаз ацхыраарагьы зымааит. Уажәшьҭа лабҿаба ирбон аԥсреи абзареи ишрыбжьагылаз. Мераб иан лаҳәшьаԥа Баҭал Џьапуа дхәын, уи инижьшьа имамызт. Ирыкәшоз аӷацәа рмацәаз еиҳа-еиҳа иҭшәахон. Иаргьы дхәын. Иԥсы шҭоу аӷацәа рымԥыхьашәара аасҭа аԥсра еиӷьасшьоз Мераб иҽриимҭеит, ихы иаирхәеит иҵәахны имаз ахы. А стрельба пошла шквальная. Шквальный огонь был такой, массированный, снайпера, в основном работали снайпера, и было с домов, с крыш, из домов снайперские выстрелы. И вот наш отряд зашёл в укрытие, как бы укрытие, там, где они, укрытие, в армянские дома, армянские сады, вот ихние там фрукты, фруктовый сад ихний зашёл. И вот здесь как бы перебежками мы перебегали. И когда перебежали все, а здесь Мераба не было. И ребята начали кричать, во главе, ну, и командир роты крикнул. А Мераб откликнулся и говорит: «Я не могу, я ранен, я в бедро ранен». Далее, что говорит, наша группа попала в обстрел, действительно, вот этот домашний, с крыш, с домов. И мы все там погибли, наша группа вся погибла. Вот там группа Бабаду. Но мы слыхали, что он крикнул нам, что он ранен в бедро. И идти не могу. И мы после этого все сами были расстреляны, погибшие, раненые. Сабишьа иԥҳа лыҷкәын Џьопуа дырхәит ҳауп. 22 шықәса ихыҵуан, Нальчик университет дҭан. Аибашьра ҳәа ашәақь кышьагьы идыруеит ҳәа сыҟамызт убри ахәыҷы. Аԥсуа гвардиа далан. Убри дырхәны дахьышьҭаз, дныжьны дзымцаз, даннеихагыла, Мераб дырхәит рҳәеит. Ирацәаҩны 40-ҩык, 30-ҩык аҟара ари икәшеит Мераб ҳауп. Ишырҳәо, дзымныҟәо даналага, убасҟан ихы иаагәыдиҵан иҽишьит рҳәеит. Уанӡа икаижьу сыздырам, аудостоверение ҳәа ирымаз, уи каижьт ҳауп ирҳәо. Нас уи амандарин аҿы аҷкәынцәа избаз, ара массив инхоз ирыманы иааит, ара инхоз аԥсацәа рҿы. Жәымзы инарзынаԥшуа хабарда ибжьаӡны иҟаз рхыԥхьаӡараҿ дыҟан иара. Аибашьра ашьҭахь, мартәи ажәылараан иҭахаз ахьырыԥшаауаз аҭыԥ аҿы иҵырхит иашьа Баҭалгьы иаргьы рыԥсыбаҩқәа. Хымш иҵырхон. Ара сгәыла иҟаз, иаанханы иҟаз, лҳәеит, аҷкәынцәа зегьы убра ихәшәаны, иахьыҟаз ирхәшәаны, убри мартәи ажәылараан иҟаз зегьы ааганы, абна ҳгәылара аплощадкаҿы иҟоу аҿы мчыбжьык ушыҟам-мшы ишьҭаз сыздырам, убас зегь шьҭан лҳәеит. Сылдыруан рыцҳа, аӡә дааины исеиҳәеит, лҳәеит, Мераб абна дышьҭоуп ҳәа. Сцеит, ақырҭуак дсыманы, лҳәеит, агәылацәа ақырҭцәагьы ыҟамзи, диҭымын, дрыцҳаршьеит. Иахьнеиз даҳзымдырӡеит, зегьы иԥшын, лҳәеит, рԥаҵақәа ыҟан, лҳәеит, акасы икәаҵәа ихан абас. Акасы икәаҵәа ихан, даҳзымдырӡеит, лҳәеит. Абас акәхеит убри актәи амш азы дрымбаӡеит. Иаҳәшьа, сашьа, иаб иашьа Шоҭа, ажра иахьаҿыз екскаваторла резинка лошқәа рыҵакны уа иҟаз уа иҭарԥхагахеит. Аҩбатәи амш азы иоуп рҳәеит. исҭаху. Иоуп рҳәеит, аха дубама, дызбама зыҷкәын, дзеиԥшразаалакгьы ан дзымбаз уаҩ данума? Целлофанла аҳәынҵәа рышьны иҟан, абас, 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 абас ишьҭарҵон. Уахык дыҟан, уахык абра ҳахьтәоу, абра дгылан, уаҭынхагәыла срыцҳазшьаз. Адырҩаҽны ус аҳәынҵәа дшылшьын дшыҟаз, наганы иаб диваршит. Абас акәхеит. Еснагь ԥхьаҟа ацарахьы изыхәоз, згәы цҳафыруаз, Аԥсны ахы иақәиҭны абара иазхьуаз, уи азын изылшоз акала зхы иамеигӡоз Мераб дреиуан аибашьра анеилга, раԥхьа ахьӡ ҳарак Аԥсны афырхаҵа заныршьақәаз. Уи ахьӡ ҳаракы ииашаҵәҟьан даԥсан иара. Защищаем свою землю, свою семью, свои дома, и как-то мы все равны. Мы все сегодня здесь, нас объединила одна беда, и остаётся только победить, защитить. Мераб был действительно один из таких ребят, который был с общением с ребятами и воинственный. Я ещё раз повторюсь, как будто прошёл какую-то спецшколу. Дқәыԥшын, 24 шықәса ракәын ихыҵуаз, арԥыс еилҟьа, згәы цҳауаз, еибафоз зегь рыла, зыԥсадгьыл апатриотизм рацәаӡаны иҵаулан измаз, иахьа дҭахеит, иашоуп, иԥсадгьыл ихы ақәиҵеит. Сара сгәаанагарыла агәра ганы соуп абри арԥыс иахьатәи аҳәынҭқарра аргылараҿы иԥсы ҭаны даазгьы, абри заԥхьа аԥеиԥш бзиа ажәлар рзыҳәан измаз аӡә шакәыз. Избанзар, убриаҟара иԥсыцқьара, иуаҩра, иламыс, ипату, аиҳабы, аиҵбы идырраҿы даара ихы бзиаӡаны иааирԥшуан. Зегь рыла ахаҵара злаз арԥыс иакәын. Еилкаара даҽакала иҟан абри ишәхьоу, зыхдырра иқәра маҷын, ҳәарада, амцхәыбжьы рдун дцәажәаӡомызт, данцәажәоз угәы ирҭынчуан. Аибашьра, абыржә уцоит, абыржә уахьцо, абыржә иҟоуҵо, абыржә узықәшәо Анцәа идырп, абыржә уҭахаргьы ауеит ҳәа уара угәы ианаанагоз, иара ицәажәашьа ахымҩаԥгашьала уара уирҭынчуан, ашьшьыҳәан, ҳаус ашьшьыҳәа ҟаҳҵоит ҳәаны, абас агәаанагара узҭоз, нас иара дахьувагылаз, иара дахьсывагылаз сара, ну, акы сацәшәаӡомызт, абри аҷкәын ихымҩаԥгашьала, ицәажәашьала иубон, аибашьраҟны аиҿас аныҟалалак, ишахәҭоу ихы мҩаԥганы уаргьы уихьчоит, иахәҭоугьы ҟаиҵоит ҳәаны, абас иҟан ҷкәынан иара. Мераб Тарнаиа иеиԥш зфырхаҵара ҳәаа амамыз, зыгәаӷьреи згәымшәареи ҳаракыз арԥарацәа рыԥсқәа рыла иҿыхоуп иахьа иахьеиԥшым зхы иақәиҭу ҳаԥсадгьыл. Урҭ рыхьӡқәа аибашьра аҭоурых хьтәы нбанла ауп ианны ишаанхо, иахьагьы, уаҵәгьы, наунагӡагь.